Una de las grandes ventajas de traer una cocina completa en el Jeep cuando viajamos es la posibilidad de comer lo que quieras en donde sea, como este atún en las playas de Michoacán o esta chulada de pizzas en el Nevado de Colima. Al traer también un refrigerador, podemos durar varios días en el mismo sitio sin tener que estarnos preocupando por el famosísimo hielo o porque se nos acabe y simplemente la comida se echa a perder. Y aquí no hay discusión, la leche siempre va antes que el cereal. Y si tienes alguna duda de todo lo que viste en este video, no dudes en escribirla acá abajo. Y si eres nuevo por acá, no olvides en seguirnos.